Tenemos una última oportunidad para salvar a la patria. ¿Cuál es el mensaje para los colombianos? Hombre, derrotar el petrismo en el 2026. Están acabando con el país, están volviendo miércoles todo lo que se había construido en mucho tiempo. A enfilar baterías para que en el 2026, tanto en las elecciones de Congreso como en las elecciones a presidencia, acabemos de una vez por todas con este gobierno que lo único que le ha hecho es daño a la patria. Así es. Y hágale, pariente. Bandera florecer, la luz de un rojo amanecer anuncia ya la vida que vendrá. De pie luchar, el pueblo va a triunfar. Será mejor la vida que vendrá a conquistar nuestra felicidad y en un clamor mil voces de ¿Usted es petinista? combate se alzarán.